accalmie. Plaine au nord et morne nue, les cavales des automnes chenus, que déchiraient des éperons d'éclairs, tannaient le sol ou piétinaient la mer. Elles traînaient à travers nuit leurs chariots de bruit, si lourdement leurs chariots de choc, qu'on aurait cru les cieux cassés par blocs. Des mâts crucifiés sur fond d'orage penchaient soudain vers leur naufrage, et puis plongeaient, voiles tordues, comme des mâts dans les vagues fendues. Les flots soulevaient les murailles de leur ressac vers des batailles, et leur écume en gueule blanche mordait les reins fuyants d'une avalanche de grêle et de vents effarés. Mais dans le fond des horizons barrés passait le morodant de la tempête. Lorsque, soudain, dans le matin hardi, me consolant les yeux et m'effleurant la tête, un éclair arc-en-ciel d'or à l'Orient grandit